Maranata, Señor ta biniendo, un di juli, e tripel union religioso. I mi a mira ta sali for di boka di e dragon, i for di boka di e bestia, i for di boka di e profeta falso, tres spiritu impuru manera dori. Pasobra nan ta spiritu di demoñonan ku ta hasi milagernan, ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu, pa reuní nan pa e guera di e gran dia di Dios Todopoderoso. Revelashon diesseis, versíkulo diestres i dieskuater. Dor di e dekreto kua ta imponé e institushon di e papado den violashon di e lei di Dios, nos nashon, esta Estados Unidos, lo deskonektá su mes kompletamente for di hustisia. Ora ku protestantismo lo rèk su man over di e abismo pa uni man ku e poder romano, ora ku e lo rèk su man over na e otro banda di e brecha pa gara e man di spiritismo, ora ku bou di e influensia di e tripel union aki nos pais lo rechasá tur prinsipio di su konstitushon komo un gobièrnu protestante i republikano i e lo hasi provishon pa e promovimiento i plamamentu di e mentiranan i engañonan papal, e ora ei nos por sa ku e tempu pa e obramentu asombroso di Satanas a yega i ku e fin ta serka. Via di e dos gran erornan, esta, e inmortalidat di e alma i e santidat di e djadumingu, Satanas lo trese e hendenan bou di su engañonan. Miéntras ku e promé ta pone e fundeshi pa spiritismo, e último ta krea un union di simpatia ku Roma. E protestantenan di Amérika lo ta e proménan pa rèk nan mannan over na e otro banda di e brecha pa gara e man di spiritismo. Nan lo rèk over di e abismo pa uni man ku e poder romano. I bou di e poder di e tripel union aki, e pais aki lo sigui den e pasonan di Roma den e trapamentu riba e derechinan di konsenshi. Papadonan, protestantenan i esnan di mundu, nan tur di e mesun manera lo aseptá e forma di deboshon sin e poder, i nan lo mira den e union aki e gran movimiento pa e kombertimentu di e mundu i introdusiendo un komienso di e milenio asina largu sperá. Ora ku nos nashon, esta Estados Unidos, lo renunsiá di tal manera e prinsipionan di su gobièrnu dor di imponé un lei dominikal, den e akto aki e protestantismo lo uni su mannan huntu ku papismo. E lo no bai ta nada otro ke dunamentu di bida na e tirania ku pa asina largu tabata ta buska ansiosamente su oportunidat pa lanta atrobe den diktatura aktivo.